Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ih ƀuôn sang khăp ƀing, hrơi anai mơi hmâo bưp dua ayŏng adơi gơmơi kiăng ră ruai laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀuh lui kơ pơanăp, yua dah ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi arăng čăm ƀuah mă bruă ƀing tơpul kơnuk kơna Yuan anai ñu ka ƀu thâo pơdơi ôh kơ bruă hăng tơlơi gêh găl. Anŭn tui anai lĕ, mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng tui ta ƀuh laih, lăng thun anai kơ anai, mơ̆ dua wơ̆t laih ñu nao. Hơblư̆ lĕ ŏng Tô Lâm nao pơ anih čar Quốc hội Mỹ. Tơlơi dơ̆ng anăp anai, pơ ha sa tơlơi ñu nao pơ anih Washington DC. Anai tal klâo, ñu nao kơ ti anŭn, lơ 14 anai dơ̆ng. Tui ih ƀuh lơ 14 anai tal klâo anai ñu nao hiư̆m pă anai mơneč triă kơ tơlơi iâu kơ bruă anai ñu iâu anai. Anăp anai. Snăn, hlâo hĭn kâo kơkuh lŏm kơ jih jang mĕt khua ƀuôn tơm ƀuôn sang, hlăm tơlơi ayŏng adơi mơi, sui laih, ka mơ̆ tŭm bĭt ôh. Snăn anai Jrai New Free anai, čang đung dah kơ tơlơi bruă Tô Lâm nao ti ala čar Prăng tal klâo anai. Snăn tal sa hăng tal dua ñu nao ti anŏ Washington DC kơ tơlơi ñu pia anŭn Liên Hiệp Quốc tổ chức dŏ ñu pia anŭn khuyến nghị hlăm anŭn mâo 320 mta khuyến nghị. Hlăm anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu tŭ ư hlăm anŭn dŭm 271 khuyến nghị. Dŏ 49 khuyến nghị. Snăn anai hĭn arăng iâu ñu nao ti čar Prăng dih čang brơi ñu ký hlăm hơdră ñu mâo dua hơdră. Kơtŭt ñu pia 117 laih anŭn kơtŭt 331. Dua kơtŭt tơlơi phiăn anŭn jing ƀuôn sang mơ̆ mâo tơlơi hơdip ôh. Tal sa kơtŭt ñu pia anŭn 331 anŭn, msĕ si ñu pia anŭn lợi dụng dân chủ và nhân quyền ñu laĭ. Snăn ƀuôn sang tơlơi kơ tự do tôn giáo. Laih tự do tín ngưỡng tôn giáo ñu mă tự do lập hội, mă tự do báo chí, tự do đi lại ƀu mâo ôh. Wơ̆t kơ hơdră kơtŭt ñu čih anŭn, 117 anŭn. Tơlơi kơ đa hră mơar, trŭm hră tơlơi Aê Diê blŭ, đa mơnơ̆ng ta msĕ si đăp đưm msĕ si ñu pia tài liệu đưm đă phŭn dô. Msĕ si ñu liên quan đến kơ lŏn čuah đa Đêga drei anŭn. Tơdah ñu drei ñu ƀuh, drei ñu ƀuh drei tăng tơ hlăm dŏ anŭn ñu srăng mă drei. Snăn ñu pia anŭn, tơlơi anŭn ñu hlăm khuyến nghị, Yuan pia khuyến nghị anŭn, 49 khuyến nghị hlăm anŭn ñu mâo hơdră anŭn. Snăn arăng iâu tơnap anai, hrơi anŭn 14 mlan 10 anai, thun 2024 anai, tơ nao čar Prăng, si tơlơi anŭn drei ka thâo krăl ôh. Ƀiădah drei kăp kơsem lăng, kơtui lăng, si ñu srăng jing. Snăn lŏm mơnơ̆ng ta tơlơi anŭn lĕ, kơ tơlơi ñu tơjuă ngă sat tơlơi Đêga drei ñu mâo xuyên quốc gia. Anŭn drei ƀuh, msĕ si tal sa drei ƀuh, ñu ngă găp ñu Yuan ñu pô mơh, ti anŏ čar Đức dih. Tal dua, ti ala Thái Lan. Tal klâo ti ala Thái Lan, laih tal pă ti ala Thái Lan mơh, msĕ si bruă Y Quynh Ƀuôn Dap anai. Snăn drei đăt lĕ mơh truh kơ kênh Y Quynh mơh, Ƀuôn Dap mơh. Snăn tui si hlăm tòa án phán quyết kơ ƀing Thái Lan anŭn ñu laĭ anŭn brơi ba wĭt yơh. Ƀiădah hlăm kơnuk kơna Thái Lan anai jing ka quyết định ôh. Snăn laih mâo sự áp lực mơ̆ng ñu pia anŭn, mơ̆ng ta tač ngao mơh. Mrô anai arăng đang đĭ mă arăng mâo khẳng định, arăng mâo brơi ba wĭt ôh. Tơdah brơi ba wĭt, tơlơi anŭn brơi tlan kơ hơdip, tơlơi hơdip Y Quynh. Ñu tŭm hăng tơlơi tlan, tŭm hăng tơlơi huĭ hyưt, lŏm mơnơ̆ng ta. Snăn yơh dua ayŏng adơi hrăm, hrơi anai mơi čang rơ̆t lĕ kơ jih jang bruă, kơ anăp anai si ñu tơlơi jing. Snăn drei ƀuh, anai hĭn msĕ si ñu đăng hlăm TikTok kơ ƀuh mrô anai hĭn. Ñu pia đảo, ñu pia anŭn, ñu pia cảng Cam Ranh anŭn. Đe pia anŭn Cam Ranh anŭn. Jing msĕ si Tập Cận Bình ñu laĭ, snei ñu laĭ. Ñu đe dọa kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu pia cảng Cam Ranh anai brơi Mi thuê, tơdah cảng Cam Ranh anŭn ñu srăng ñu pia anŭn kơsung ngă. Kơsung ngă blah yơh. Blah yơh. Ñu laĭ hlăm sa mrô sa mông đôč, ñu laĭ sang ƀăng kơnuk kơna ƀơi Hà Nội anai. Tui si hlăm arăng đăng hlăm TikTok laĭ snei ñu laĭ. Hlăm 60 čô ñu laĭ 60% ñu laĭ. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ñu čang blah ngă ñu huĭ, msĕ si tơlơi đăp ênang laih. Hlăk đĭ kơyar ñu pia pơ̆k prong sang prong laih. Ƀiădah tơlơi blah ngă lŏ anŭn msĕ si anŭn bi rai lŏ, ñu ƀu čang ôh. Snăn ñu ƀuh anŭn tơlơi blah ngă anŭn 99% là ñu ƀu mâo dưi ôh, thắng ôh jing. Snăn ñu čang blah ngă ôh. Anŭn mâo pô mkăn ñu phân tích, ñu tơlơi kơ dŏ Tập Cận Bình ñu pia anŭn tuyên bố sẽ sang ƀăng Việt Nam anai ñu laĭ anŭn. Tơdah drei ƀu blah ôh, tơlơi blah ñu hrơi drei tơ mơ̆ng tơ weh ôh. Snăn Nga mrô anai ñu pia anŭn thâo dŭm pluh boh tàu bè anai ôh, ñu ba nao tơ Cam Ranh anŭn. Nga ăt anŭn mơh. Snăn jih jang bruă tơnap anai drei ƀu thâo krăl ôh. Tơlơi anai ñu truh anai anŭn mơdah, djăl mơ̆ dah mơ̆ djăl ôh. Lơ̆m jih jang bruă anŭn. Anai, ih lâo anai, drơi ƀuh laih tơlơi blah ngă ti ñu pia Trung Đông. Ñu mâo dua tlâo anŏ laih. Msĕ si ti anŏ Ukraine. Hăng Nga anŭn tơ̆ng mâo 3 thŭn, ƀiă 3 thŭn yơh. Lĕ tiếp tục msĕ si Israel. Israel anŭn ñu pia anŭn dải Gaza anai dih, lĕ anŭn tiếp tục ñu pia anŏ Liban lŏ, tiếp tục Iran lŏ. Snăn ñu pia anŭn, ñu pia anŭn Trung Đông, ƀiădah tơlơi blah ngă tơ anŭn anŏ Iran sĕ lĕ, tiếp nâng ta hàng hóa sĕ, ih sang apui sĕ si ñu gleh lah. Ƀiădah mâo prŏng hĭn ôh, tơlơi blah ti anŏ Biển Đông anai, tơdah Biển Đông mâo tơlơi blah ngă. Tơ anŭn yơh ñu pia tơlơi blah ngă srăng tuč yơh. Lĕ tơ anŭn yơh tơlơi blah ngă srăng mâo ƀuôn sang drơi, srăng mâo tơlơi bi kơnăl lĕ tơlơi ƀuh, tơlơi kơnăp ñai srăng tuh tơnap tơ ƀu thâo krăl tih ruai mơ̆ng. Srăng tui si kơ ƀuh, lơ̆m trang mạng arăng đăng. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, ih lu ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tui kơ anai mơsơn tơlơi ră ruai kơ abih bang bruă hơdră, phương hướng, kơ tơlơi chiến lược kơ thế giới, kiăng ngă, kơ ană đảng cộng sản Việt Nam ih. Anŭn ta ƀuh tơlơi Trung Quốc lĕ, kơ ñu hăng đảng cộng sản lĕ, Việt Nam lĕ, tơ ñu ayŏng adơi đôč lah. Samơ̆ yua hơget lĕ ñu tranh chấp ai kơ tơlơi Biển Đông, laih dơ̆ng tơlơi Yua hơget lĕ abih bang hơnai ñu kiăng ngă biă mă kơ tơlơi Việt Nam. Pơ kơ tơlơi Việt Nam lĕ, đảng cộng sản Việt Nam lĕ, ră anai hiư̆m pă. Tui ta ƀuh chiến lược lĕ arăng kiăng djru huĭ hmâo tơlơi Trung Quốc rŭng kơ ñu. Anŭn yơh arăng ngă iâu kơ tơlơi bruă khua Tô Lâm. Sơkai Tô Lâm lĕ lăm sa čô pô ñu djă lĕ hmâo tlâo kơtrĕč tlâo bruă. Bruă trưởng công an sa mơ̆ hŏ. Laih dơ̆ng bí thư ñu mơ̆ hŏ, chủ tịch nước ñu mơ̆. Plih kơ bruă ŏng sơkai Nguyễn Phú Trọng. Anŭn tơlơi anai arăng iâu ñu nao anai lĕ mục đích arăng kiăng lĕ plih luật tui ih lĕ anŭn 117, laih dơ̆ng 331, kơ tơlơi phiăn anŭn. Tơdah ñu plih tơlơi phiăn anŭn kah ană ƀuôn sang ñu hmâo tơlơi nao rai hăng čar gah phương Tây. Anŭn kah hmâo tơlơi truh laih dơ̆ng arăng kah hmâo can thiệp kơ ñu. Tui hơnai lĕ tui Việt Nam ta ƀuh ră anai lĕ ƀu hmâo tŭ kơjăp sui ôh kơ ƀơi lŏn čar ñu pô. Yua dah hơget Trung Quốc hơnai kiăng ngă kơ ñu mơ̆. Laih dơ̆ng Trung Quốc hơnai mơ̆, laih dơ̆ng kiăng kơñăm kơ ñu hiư̆m pă. Tơm ling kơhan ƀơi anih Campuchia. Campuchia hơnai ñu kẻ thù laih. Ƀu hmâo tơlơi ayŏng adơi đưm đă rơnglâo rơngkah hơnai. Yua anŭn ta ƀuh phương hướng kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi chiến lược Việt Nam hơnai ƀu hmâo đường thoát rơngkah. Snei kâo ƀuh mrô anai hĭn mơ̆. Tô Lâm nao ti anŏ Trung Quốc. Sĭ Tập Cận Bình ñu nao, iâu nao ñu mời, Yuăn pia mời iâu nao. Tơlơi kơ trông sai bruă, dua nah čar plư mnia, laih anŭn tơlơi kơ khăn ling ñu pia đối tác Việt Nam. Ƀiădah, laih kơ Tô Lâm wĭt msĕ ngă tơlơi truh ti phung Quảng Ngãi, nao Dăng Hñuăl. Dăng Hñuăl. Laih anŭn phung Trung Quốc čăm ñu mă. Bị thương tơ ƀuh. Snăn, Yuăn pia anŭn bằng mặt đôč, mơ̆ ƀu bằng lòng mơ̆ ôh. Snăn anŭn drơi ƀu thâo krăl ôh. Tui si kâo ƀuh ñu čih lăm ai brô mlan, anŭn sa mlan dua. Ih kơ Nguyễn Đình Bình ñu laĭ. Nguyễn Đình Bình ñu čih đăng lăm Facebook Nguyễn Đình Bình mơ̆. Snăn ñu čih snei ñu laĭ. Ñu laĭ kơ yua dah hlăm đŏk đă, hlăm ñu pia nội bộ. Ñu nao ruai, tơlơi nao ruai anŭn sĭt si tơlơi anŭn rai luč đôč. Snăn brơi kơ lĕ mình ñu laĭ, Bình ñu laĭ brơi mâo thay đổi thể chế, lĕ đa, ñu laĭ thay đổi đa đảng, đa nguyên. Snăn Tô Lâm anai mâo chấp nhận ôh, ñu gửi nao tơ Tô Lâm. Snăn, hlăm đơ Nguyễn Bình ñu laĭ tơl tơdah drơi ƀu nao lĕ anŭn sĭt si drơi srăng rai luč. Sĭt si pia anŭn Yuăn pia anŭn, sẽ có thể sụp đổ. Laih anŭn, ñu ƀu cứu lấy mình. Snăn drơi ƀuh mơ̆ng anŭn Tô Lâm đĭ anŭn truh anai ñu mâo sĕ ih laĭ kơ anai mâo tlâo bruă ñu ngă. Công an ñu ngă mơ̆. Laih anŭn, msĕ si tổng bí thư ñu ngă mơ̆. Laih anŭn chủ tịch nước ñu ngă mơ̆. Snăn drơi ƀuh tơlơi anai anŭn msĕ si drơi ƀuh lăm jih jang bruă ñu ngă ñu brơi kơ phung djă phŏ ñu anŭn ñu brơi kơp ñu mơ̆. Anŭn ƀuôn sang drơi anŭn drơi kơsem lăng ñu pia tin tức drơi tình hình mrâo anai hĭn drơi ƀuh lŭm anŭn ta drơi ƀuh. Diễn biến của Việt Nam ấy. Snăn jih jang bruă anŭn drơi ƀuh anŭn ñu kĭn mâo lĕ mơ̆. Lĕ ƀuôn sang drơi kĭn mâo lĕ mơ̆. Sĭt ƀuôn sang drơi mâo lĕ ôh. Ƀuôn sang drơi anŭn, ka truh ôh 30 ñu pia anŭn 2030 anai. Ƀuôn Đêga drơi ư ya pah prong yang ñu thu mă lŏn ala drơi. Pơ ñu anŭn ñu kĭn mâo đaŏ đă ƀĭt. Snăn kâo čang ta ih mơ̆ ih. Ƀiă kơ tơlơi. Sĭt ngă chủ tịch ñu pia anŭn, Nguyễn Xuân Phúc. Ñu hối lộ ñu pia prăk Trương Mỹ Lan hă. Trương Mỹ Lan. Pơ laih anŭn, chủ tịch Võ Văn Thưởng snăn mơ̆ liên quan lăm đing hối lộ bằng ngăn sun. Pơ đeh, ih ƀuh mơ̆, Nguyễn Phú Trọng, lâu Nguyễn Phú Trọng djai mơ̆. Laih Tô Lâm, Ƀu hmâo ôh, snăn tơlơi ñu mdăp. Ih ƀuh Yang Yêhô anŭn, mô̆ tŭm čô, anak tŭm čô, ƀu lĕ ƀu hmâo ôh. Snăn tơlơi kơnuk kơna. Ñu msĕ si miêu eh leh anŭn, ñu lăm yơh. Ƀu hmâo ôh. Snăn ƀuôn sang drei. Mông anai tơlơi găl, mông anai tơlơi mơyun drei. Snăn jih jang bruă kơnuk kơna ngă, kơnuk kơna ñu mtrŭt msar. Brei ayŏng, ƀuôn sang drei tui hlue ñu, drei đăm hmư̆ ôh. Drei kăp lăng wơ̆t. Hlăm tơlơi ñu ngă, ñu mâo ba tơlơi êngiê kơ ƀuôn sang drei ôh. Wơ̆t kơ msĕ si rơlan lăm. Hăng anai Y Lương leh anai Y Thông lu pô mkăn. Ñu mă bruă msĕ si ngă kơnuă đôč, ñu mâo mâo ba tơlơi êngiê kơ ƀuôn sang. Yuan mă bruă ñu ba tơlơi lợi kơ ñu, ƀuôn sang ñu. Pơ anăk Đê mă bruă đang lem gang anăk Đêga dêh, djơ̆ ôh, mă bruă tơ̆ng Yuan mơ̆n. Snăn trŭm hră wĭt lĭt lĕ nao anai tơ ƀuh trŭm hră Yôhan tơ pluh lĕ pluh tlâo ñu lĕ. Phung anai phung kiă, msĕ si phung kiă sang Aê Diê anai. Phung kiă msĕ si mă bruă kơnuk kơna anai. Phung mă bruă kơ prăk đôč. Snăn jih jang bruă, ih lăng bĕ. Anăk Đêga dih, ala dăp ngư tơ Tây Nguyên dih, mơdah ala dăp ngư tơ ala čar Mi dih. Hmei pô tơ anai, čang brei jih jang ƀuôn sang drei čang jing sa. Hơduah êlan bi mtlaih čang ƀuôn sang drei mâo klei êngiê khul hơjăn, đăm brei dôk ngă hlŭn ană, kơnuk kơna cộng sản ôh, mâo leh, man leh, lăm 49 thŭn êgao leh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh lĕ, tơlơi čun kơ abih bang ih thâo mơ̆n, kơ tơlơi yơh lĕ anai. Mơ̆ng anai pơ anăp rơkâo ih sem lăng, laih dơ̆ng ih ƀuh tơlơi truh rŭng Yuan anai lu prŏng hloh kơ abih bang. Anŭn ră anai ƀing ih dŏ mơak, ră anai dŏ mă bruă kơ Yuan, mă bruă công ty anai, công ty adih, laih dơ̆ng ngă kơnuk Yuan hmâo prăk ƀơ̆ng, laih dơ̆ng ngă mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang. Dŭng pham ta pơkŏn, laih dơ̆ng tơlơi trŭn, tơlơi truh anŭn lĕ, Yuan ƀu hmâo lăng kơ ta ih ôh. Anŭn mơi mơtă anŭn lĕ Jrai New Free, mơi ƀu djơ̆ ƀuah ƀôdah hil. Yua dah kơ ană ƀôn sang Dêga ta jing djuai ret, Yuan djai tui, ngă tui, lŏm ta kơ ngă hơdră. Anŭn mông anai, ih hmư̆ mơi ruă ruai tơ ayŏng tơ kơmơi, mĕt wa ah, ka pơtŭm nung, ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng rơkâo tơ ih mơ̆ kah pha lŏm mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing jih tơlơi tơlơi. Ta hai tơlơi đe. Mơmŏk tơlơi.